Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia para sahabat. Welcome back to my channel Janmut Story. Janmut Story ingin sedikit berbagi cerita. Yuk disimak ceritanya. Di tengah hiruk-pikuk kota yang tak pernah tidur, terdapat sebuah rumah kecil yang tersembunyi di sebuah sudut jalan. Rumah itu adalah rumah sederhana di mana Cika tinggal. Gadis belia yang cukup cantik. Banyak pria yang terpukau dengan kecantikan Cika. Sesaat Cika berjalan dengan lemah lembut menyelusuri gang sempit menuju rumahnya, dengan rambut coklat yang jatuh indah di sepanjang bahunya, selalu tampil berjalan dengan penuh pesona, seolah menggoda setiap pria yang melihatnya. Kecantikan Cika seakan merayu setiap pria yang enggan melepas tatapannya. Mata indah dengan senyum lesun pipit di pipinya, menambah pancaran aura kecantikannya. Cika gadis cantik berumur 17 tahun. Semenjak ibunya meninggal, ayahnya menikah lagi, dan kini hidup bersama keluarga barunya. Sedangkan Cika memilih hidup sendiri di rumah peninggalan almarhum ibunya. Semenjak memiliki keluarga baru, ayahnya Cika sudah tidak pernah datang ke rumah sekedar menengok menanyakan kabar Cika anaknya itu. Untuk memenuhi semua kebutuhannya, Cika bekerja di sebuah restoran. Malam ini Cika pulang seperti biasa jam 11 malam, dengan langkah yang begitu letih, tapi pasti menuju rumahnya. Dengan terus menyelusuri gang sempit yang sepi, Cika terus berjalan sambil mengayunkan tas kecil yang tergelantung di bahunya. Suasana malam yang sangat mencekam, desis angin disertai hujan membuat suasana jalan seperti tidak bersahabat. Tumit sepatu hak tingginya beradu pelan menyentuh jalan setapak menuju rumahnya. Suasana malam yang sangat mencekam, desis angin disertai hujan membuat suasana jalan seperti tidak bersahabat. Sesampainya di rumah Cika yang terus masuk dan melempar tasnya di kursi tanpa peduli tas itu jatuh atau tetap di tempatnya, Cika membuka pintu kamar dan masuk, melepaskan pakaiannya hingga tersisa 2 bahan tipis di badannya. Cika melangkah masuk kamar mandi untuk membersihkan diri karena seharian bekerja membuat badan Cika begitu lengket dengan keringat. Saat Cika selesai keluar dari kamar mandi, tubuh Cika yang ramping tetap terlihat berisi. Cika yang memandangi dirinya sendiri di depan meja rias, cantik meski masih menggunakan handuk, sedikit tersenyum tipis dengan bibir sedikit melengkung. Cika menatap cermin melihat liukan badannya, dengan tetesan air yang jatuh dari rambutnya yang basah, tanpa sadar ada seseorang yang memperhatikan Cika sedari tadi. Dengan nada tinggi Cika menegur orang itu, "Riko, sedang apa kamu di sini? Sana cepat keluar!" teriak Cika keras, meminta untuk Riko keluar dan pergi. Langkah Riko terus maju mendekati. "Mau apa kamu Riko?" Cika kembali perkeras suaranya sambil mata melotot marah. Riko yang terus mendekat hingga tepat di hadapannya. Cika yang mencoba meraih sesuatu untuk menutupi tubuhnya, seakan melindungi dirinya. "Riko!" suara Cika keras. "Cepat kamu keluar atau aku berteriak!" Dengan penuh amarah ancaman Cika menyuruh Riko untuk pergi. "Teriak saja sekuat-kuatnya!" ucap Riko dengan nada rendah, tapi tegas. "Suara hujan di luar akan melenyapkan suaramu." Dan Cika tahu apa yang dimaksud Riko. Di balik celah tirai Cika melihat, dedaunan bergoyang liar dihantam angin yang kencang, dengan tetesan air hujan yang menetes di jendela hingga membentuk tipis butiran embun. Cika yang menoleh ke arah jendela sambil menelan air liurnya karena rasa takut. Riko yang semakin mendekat meraih tangan Cika. Cika yang mundur perlahan, hingga tubuhnya yang ramping terpelanting jatuh terhempas di ranjang yang empuk. Saat Cika hendak bangun dengan cepat, Riko sudah berada di atas tubuh Cika. Cika yang terus memberontak dengan penuh perlawanan sekuat tenaga, berbalik menghindar merangkak ke tengah ranjang, mencari perlindungan. Riko, dengan nafas yang tak beraturan, Cika dengan nada tinggi, mencoba memperingati Riko untuk menghentikan niatnya itu. "Cukup Riko!" Riko yang tak peduli, karena sudah tertuju dengan hal yang satu itu. Cika yang terus merangkak menghindari Riko seakan mencari perlindungan. Lututnya yang beradu di atas empuknya kasur, seakan putus asa. Cika yang sudah kehilangan tenaga akibat perlawanan sejak tadi. Dengan sedikit senyum tipis Riko bergerak lebih cepat, dengan menggenggam segitiga, yang dari awal fokus pemburuan. Dengan sedikit tenaga Cika terus memberontak mencoba menghempas menepiskan tangan Riko. Pandangan seketika buyar berhamburan, saat suara lantang terdengar, "Riko, Riko, mau apa kamu di sini?" Dorongan yang tidak mampu Riko tahan, keteledoran Cika yang tidak menutup pintu,
seakan memberi celah kesempatan untuk Riko masuk. Tanpa berpikir panjang dengan dorongan hati yang salah, Riko melangkah masuk. "Riko," teriaknya lebih keras, "jangan melihatku seperti itu." Riko hanya tersenyum dengan bibir sedikit melengkung tipis. Riko terus melangkah, dengan pandangan mata yang tak lepas, tertuju menatap Chika tajam. "Sana!" cepat keluar teriakan Chika lantang dengan nada mengancam. Namun Riko tak mendengar perintah Chika. Langkah Riko malah semakin mendekat maju. Riko terus mendekati Chika. Entah dari mana datangnya keberanian itu, karena sesungguhnya Riko adalah pemuda yang sangat baik dan pendiam. Sorot mata tajam terkejut penuh dengan kemarahan. "Riko, tolong keluar," perintah Chika lagi. Kali ini dengan suara lebih keras. Suara Chika terdengar tegas dengan nada mengancam. Chika menatap Riko dengan mata melotot, penuh dengan peringatan, tapi Riko tidak gentar. Tekad Riko begitu bulat, tatapan tajam mata Riko tertuju pada satu keindahan Chika. "Riko, Riko, tolong jangan lakukan itu, tolong Riko, keluarlah." Dengan nada tinggi memohon, mengisyaratkan Riko untuk pergi. Riko yang semakin mendekat, tepat satu langkah di hadapan Chika yang terus merontah bergerak melakukan perlawanan, menepis, memukul, menendang, membuat Riko kewalahan. Malam yang begitu sunyi, hujan angin kencang, menjadi saksi bisu malam itu. Seketika tangis Chika pecah saat Riko menikmati warna pelangi. Chika yang mematung tanpa adanya perlawanan, karena sudah tak bertenaga lagi. Dengan pergerakan lembut Riko, yang menikmati indahnya rasa itu, Riko yang tidak ingin melewatkan, di setiap inci keindahan itu, ada sesuatu yang luar biasa, sesuatu yang tidak bisa dikatakan dengan kata-kata. Apa yang Riko lakukan semakin dalam, terasa begitu dalam. Dengan pandangan kosong, mata Chika menadah ke atas, air mata yang tak hentinya mengalir, menandakan ketidakberdayaan pasrah. Chika hanya bisa pasrah dengan apa yang terjadi saat ini. Riko yang terus bergerak ke bawah menuju lahan basah, yang belum pernah terjamah oleh siapapun. Gerakan Riko cepat fokus pada pandangan indah itu, gerakan yang mantap berirama, membuat mereka semakin dekat. Tatapan tajam bibir yang melengkung, senyum tipis Riko, tangan Riko yang mencengkram mantap, menandakan tak ingin melepaskan masa intim. Riko yang mengantisipasinya, dengan gerakan sedikit melambat, membuat indah masa intim. Riko yang terus ingin melakukan masa indah ini, seakan tidak ingin menyelesaikan perjuangannya. "Riko, Riko, cukup," kata terdengar lirih dengan isak tangis Chika. Chika terasa tercabik di keheningan malam. Air mata yang menetes, membuat Riko semakin mantap. Dengan keputusan yang tidak bisa mundur, Riko melakukan itu lebih jauh. "Aku yang sudah lama ingin melakukan ini, Chika," bisik pelan Riko berkata, dengan penuh makna. Chika yang memandang wajah Riko dengan kekosongan. Riko yang terus melakukan angan-angan indah, yang selama ini terpendam, kini terasa begitu indah. Dengan seiringnya waktu, setiap usaha yang dilakukan, dengan penuh konsistensi, fokus akhirnya membuahkan hasil. Perlahan Riko melihat perubahan diri dalam tatapan Chika. "Riko," suara panjang mengayun di udara, seakan menandakan keindahan. Sorak Riko bahagia menandakan kemenangan, membuat Riko bangkit bersemangat melakukan masa intim itu. Malam yang panjang disertai rintikan hujan, membuat masa intim semakin indah. Dengan gerakan melamban di setiap inci liukan indah, memenuhi hasrat Riko yang selama ini terpendam. Nafas yang semula tersegak-segal, tidak beraturan, perlahan menjadi pelan. Chika yang terdiam mematung, tanpa ada pergerakan, dengan pelan berkata, "Beraninya, teganya, kamu melakukan ini padaku." Dengan nafas yang sedikit naik turun, Riko tersenyum tipis dengan bibir sedikit melengkung. "Aku yang menantikan kesempatan ini." Di setiap hari, Riko mencoba memperjelas mantap, malam panjang penuh kepuasan, namun tidak untuk Chika, kehilangan sesuatu yang berharga, akibat keteledorannya. Penyesalan sudah tiada arti, hidup Chika kini begitu perih. Chika yang hidup di kesendirian, sepi sunyi tanpa kehadiran kasih sayang kedua orang tuanya. Ratapan Chika dini hari. I'm a girl about a 10. I should fuck her in the Benz.